Story time. I guess nam ngoku ndizawuqala into yobana ngaba mandenze ama-story time ndilibalisele with my past traumas and experiences. Okay. Ndike ndajola mos, and then ngoku ndandijola ndaba kwi-a very, very serious relationship. A very, very serious relationship, and then saqhubeka ke sajola kwamandi, we loved each other, akwakhetsha ndakhetsha, sakhetshelana. I-relationship yaqhubeka yabheka phambili. I-relationship yaqhubeka yabheka phambili and we were fine. Honestly speaking, we were fine. Bendiyiprojektha yakhe, iprojektha yam. Bendisithi xa ndimbona ndizibone, and ezi zinto mna bendifuna uba mazenzeke zizinto naye ebefuna uba mazenzeke. Uyabona, we were aligned, we were connecting, besithanda izinto ezifanayo, sisenza izinto more like the same way, ne? And then uyayazi ke into yobana ngaba i-relationship is gonna one way or the other take a turn. And when you are in a relationship, ii-arguments, iifight zizinto ezizoba khona, zizinto that you have to expect. Okay. And then saba neengxabano zethu ezazikhona, and then we sit down sazilungisa, saba nezinye simane silungisa, simane ezinye, and we ended up fighting a lot, sasixabana oko. And then i-relationship turned into yobana ngaba mayibe njani, mayibe toxic, yabona, mayibe toxic relationship. We fought, and then everything was happening very badly. Yonke into ibisenzeka ngendlela embi, ngendlela eyikekayo. And then she came to me and say, Prince, since izinto zisenzeka ngale ndlela, I feel like mna, between you and I, there's no love anymore. I feel like between you and I, it's the fact that undiqhelile nam ndiqhelile, and we've been dating for some time. I think this relationship needs to end. That month, undilahla nge-10-11. On the 28th, ndizowufumana umgalelo wam. And I was like, okay, it's fine. Like, it was a mutual agreement. No, okay, fine. If you think it's not working, then masiyeke. Okay, sure. Bra, into eyenzeka yintoni? Thatha into zakhe ebezikwam, wahamba waya kwakhe, and then i-relationship ended just like that. Yabona? But khange ndagoka kakhulu, because ndithe ngathi umgobo ufuna undihlasela, ndase ndanemali. Guys, mna le yobana ngaba money doesn't buy happiness ndiyiva ngani. Le yobana ngaba money doesn't buy happiness ndiyiva ngani. Damn, ndonwaba mani nemali mna. Indlela ebendonwebe ngayo, she was the first person must to block me on WhatsApp, unblock her and everything. Indlela ebendonwebe ngayo, like zange ndayifila laa nto uba ndiyagowa, ndibe ndiqonda ndiyamuruka. Zange ndayifila laa nto. Yena wandibhlokha jikijiki, second andiblokhile, and then bhalela imeseyiji into yobana ngaba, ngoku wena uhappy just because sohlukene, ntontoni, ubukade ungandithandi, ufuna ukundiyeka, ntontoni. I'm like, ndi-happy njani? How am I happy? Awubonakali njengomntu ogowayo, you buy iwayini, utya out, wenza zonke izinto ezi. What were you expecting me to do? Ubufuna ndithini? Ubufuna ndikhale? Ufuna ndihlale endlini ndilile? For a relationship that has not been working, a relationship can die usengaphakathi. I-relationship can die usengaphakathi, uyive nje into yobana ngaba this relationship is dead. So I was like, no mntanasekhaya, not that andigowi, but if uthe iphelile, then iphelile, then ndiyaqhubeka ngobomi. Ndimncinci kakhulu mna for into yobana ngaba ndingabe ndibambelele apho. Awunamntana nam, andinamntana nawe, so what's the use of me holding there for into engekho? Because obvious mos nawe ubuncwina kuloo ndawo uncina kuyo somewhere endingazi. So ke ngoku uba wena uzondibuza loo nto undibuza yona, ndi-happy nangoku, I'm cool, I'm fine. Okay, that ended there. So one day, njengoba ndise-security ndiphangele i-night, and then she called me ngoWhatsApp 3:00 ekuseni, not 2:03. She called me, and then I answered.
and then she's moaning in the background. Caba ngoku she's having sex, uyabona? Moaning in the background, and I'm listening. I was like, you called me to prove a point. Ubundifonela into yobana ngaba ze ndive ulate because I'm feeling nothing, because from that very time usithi kum masohlukane ndendayenza ipeace naloo nto. Guys, le yobana ngaba anonwabi maninemali, money doesn't buy happiness, kum it's not working. Ndiyonwaba maninemali mna. Asoze undigowise ndirhola ucinga into yobana ngaba ndizogowa uyaxoka. Soze. Because ndinemali mazokwenza whatever that I like. Ithi iphelele emigalweni nakwizitokfels ndibe ndiqonda into yobana ngaba bendike ndonwaba and isukile laa nto. And I forget umntu very easy. So tune in.